Լիբանան նոր կառավարութիւն, քաղաքական նոր իրավիճակ։ Իրօք, նախագահ զօրավար Ժոզեֆ Աունի ընտրութենէն ետք Լիբանան մտած է նոր փուլ մը։ Շատեր կրնան թերահաւատ ըլլալ այդ առումով, որովհետեւ Լիբանանը ունի մեծ կենսափորձ այսպիսի նոր յոյսերու եւ այդ յոյսերու ի սպառ չքացումին։ Խնդիրը անշուշտ խորքային է։ Կայ ամերիկեան նոր քարտէս եւ նոր ծրագիր։ Ու այս բոլորի մէջ ամենատուժողը, ըստ երեւոյթին, Իրանն է։ Իրանի ազդեցութեան գօտիները, օղակները կը սեղմուին Եմէնէն մինչեւ Սուրիա, հասնելով Լիբանան, մայրաքաղաք Պէյրութ։ Թէ ինչ ձեւով պիտի տեղի ունենան զարգացումները, տակաւին պարզ չէ, սակայն յստակ է, որ ընդհանուր նոր իրավիճակ մը կայ, ուր Հեզպոլլահը չունի առաջուան ուժը։ Սա բացայայտ է։ Ամէն պարագայի, հետեւելու համար Լիբանանի զարգացումներուն, հետեւեցէք մեր թողարկումներուն։